Jaa, ma unustasin ennast tutvustada. Ma olen Johanne Saavik. Kas sa tead? Johanne Saavik! Ma pean Aavik, mis märk on sellega? Kuidas korratad seda? Johanne Saavik, kire! Ei ole! Ma ei saa öelda seda! Johanne Saavik! Pääsuke, no! Mis märk sellega on? Kus see siia sai? Ah, hea! Ma unustasin öelda, et mu nimi on Johannes Pääsuke. Mida ta hea on, no? Täitsa, ma ütlesin Pääsuke. See ajab lihtsalt noelma ju. Kui sa ütled Pääsuke. Hei, sina! Rahu, Arga, rahu. See ongi see näitlejate tööga see probleem. Hei, sina! Kes? Ja sina! Hei, sina! Kes? Ja sina! Ära, naera! See ei pidavad ju naerakas olema! Ja mõõrs ka! Mida, Järga? Hei, sina! Kes? Ja sina! Kes on? On sul tahtmist? Milles läks ära? Mis on viga? Mis on? Ta läks teks millest ära! Ei läinud! Ei läinud, ma lihtsalt vaatasin! Hei, sina! Kes? Me ei tee seda mitte kunagi ära. Me ei tee seda kunagi ära. Hei, sina! Mis asja? Millal see küll juhtub, et me selle ära teeme? Hei, sina! Kes? Jah, sina! Kes on? On sul tahtmist. Läks meelest! Ma ei läinud meelest ära! Ma ei lähe meelest mööda vaata! Jälle! Mis on peal siia vaata, mis ajab? Oh! Mis asja just siia sai? Mu nimi on Johannes Pääsuke. Kas sa tead? Johannes Pääsuke! Oi, ei, mida sa teed? Mida? See oli idiootikus! Mida? Kus see siia sai? Minu nimi on Johannes Pääsuke. Kas sa tead, et täpselt 100 aastat tagasi tegin ma esimese Eesti filmi? Siis olid selleks veel palju raskemad olnud. Kuulid rohkem, pole vaja rääkida ju. No, vaja pole.